Kwrak salo Poschim Takarjala o kaisa pandani bisingtwi juda juda bodol yakarwi 44 family ni 130 voters romkha BJP bodolni bana. A salo borokno lamjak sogwi naharkha BJP Mondol President Nirmal Debbarma, MDC Sanjeev Reang, Sipahijola District North BJP President Biplab Chakraborty no khobwi BJP bodolni tei kubun adongrok. A salo puilano pandao manjaknai narwbairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. A salo Poschim Takarjala o kaisa pandani bisingtwi CPIM, Tipra Motha, Congress bodol yakarwi 44 family ni 130 voters romkha BJP bodolni bana. A salo manjakha Mondol President Nirmal Debbarma, MDC Sanjeev Reang, Sipahijola District North BJP President Biplab Chakraborty no khobwi BJP bodolni tei kubun adongrok. Chwng tini o jaga haino hai sai manlaio, chini Poschim Takarjala ba North Takarjala ni je chini duita bisi milwi nai, chwng tini o jaga kaisa jogdan sabha eba joining program. Obo 12 Takarjala Bidhan Sabha ni 30 number booth center khlaio. O jaga o chwng tini CPM tai onno dol yakarwi nai chini Bharatiya Janata Party bai 46 poribar ni 130 voters wngma khe tini borok kwrwng phai ba haino hai. Obo hai khlainai chwng khe bono chini district president, chini MDC sir chwng jotono tongo, borok chubamung bai borokni upasthiti chwng jotono khabai kha kuphur bai khlainai bono chwng tini haino hai lamsogwi nahalaikha, omo hai panda. O onno dol hwnmani abo sabo? Onno dol o jaga o kisuta Mothani tongo, kisu CPM ni tongo, tai Congress ni masa musu tongwi mano, obo hai khlainai chini 46 poribar, 130. Mothani koi family koi voter phaikha? Mothani ni chwng particular kwrwi, chwng tabuk kok salai kha hwnkhe chwng clear wngkha nai, bo party ni bahai bo twi tamo, tabuk chwng in total phaikha 46 poribar, 130. Kormochari, mane ADC government ni je chakri khai tongnai rok, borok pension thangmani pore bo, pension thangmani pore borokni pension ni kuno borokni rang puisa je manthai tongmani abo rwi maya hinwi khakchang gana. Othocho state ni bwkhaktwi, rajya sarkar ni bwkhaktwi aborok bebak clear khai rwjak. Norok hisab khai rwdi, thangnai o je khoros khaimani abo bo sahorjak, hisab rina lai ang lai tongmani chwng khobor mano. Obo hai rok choli lai tongo abo. Tini ni joining program o sab sab manjakha sir? Tini joining program o chini district president tongo, chini borok gwnang Biplab Chakraborty Mohosoy. Chini o jaga phai sokpaijak chini Yuba Morcha state ni vice president totha chini TTAADC ni MDC Sanjeev Reang, bo bai phai sokpaijak chini o jaga chini senior netritwo joto phai sokpaijak. Chwng omo khe tini borokno kwtal phainai rokno, aswk je phainai rokno lamsogwi thango. Bureau Report, Chini Khorang.